Hola, llevo ya unos días queriendo grabar este vídeo y bueno, por fin he encontrado un momento y lo voy a hacer. Resulta que justo el primer vídeo que hice de farming, que era farmeando en Blizzard, resulta que esta plataforma, tras pasar unos días, se ha actualizado y ha pasado a su segunda versión, ¿no? Si entráis ahora a blizzard.money, tiene este aspecto bastante más moderno y tal. También han actualizado sus contratos inteligentes y los han mejorado y ofrecen ahora más seguridad y también parece que van a ofrecer a lo mejor nuevas posibilidades de inversión y tal. Entonces, pues eso pues es bastante interesante, ¿no? Entonces en este vídeo quiero explicar rápidamente, sin detenerme mucho y tal, cómo migrar de la primera versión, que era esta, a la segunda versión, ¿vale? Pues vamos ya directamente a ello. Como os he dicho, ahora mismo si accedéis a blizzard.money os sale esta web y si hacéis clic aquí se os abriría la nueva versión, o sea, la antigua versión, perdón, de Blizzard, ¿no? Pues bueno, lo que tendremos que hacer es irnos a Farms y aquí pues no nos sale nada, pero si vamos a Inactive nos salen todas las farms que vienen antiguamente, ¿vale? Y concretamente tenemos que buscar la nuestra, que como veis aquí me sale algo de saldo y eso significa que aquí tengo un saldo por desestaquear, ¿vale? Y este saldo es el que tengo que migrar a la segunda versión, ¿vale? A la versión nueva. Entonces, para hacer esto, básicamente lo que tengo que hacer ahora es darle a un stake. Decimos que todo, el máximo y confirmar. Y como siempre, ahora cuando se nos abra, firmaremos la transacción en MetaMask. Y ya hemos deshecho lo que sería el staking, ¿no? Ahora tenemos lo que se llaman tokens LP, que los podemos ver en PancakeSwap para poder, o sea, que consiste en añadir liquidez, ¿no? Y ahora lo que tenemos que hacer es deshacer estos tokens para que nos paguen por una parte el token de Blizzard y por otra parte BNB, ¿vale? ¿Cómo hacemos esto? Pues yendo a PancakeSwap, Trade, Liquidity, y aquí pues tenemos que, bueno, nos debería de salir algo aquí, que se está cargando ahora mismo, ¿vale? Y lo más seguro es que no se nos cargue porque Blizzard no está por defecto, ¿ves? No nos ha salido nada, entonces lo que tenemos que hacer es importar nuestro token, ¿no? El token de Blizzard. Entonces ponemos ahí BNB y aquí tiene que salirnos Blizzard. ¿Cómo podemos conseguir esto? Pues venimos aquí, hacemos clic aquí y copiamos esto que es la dirección de Blizzard y la pegamos aquí y veis ya nos sale. Perfecto, dice pool found, o sea que ha encontrado la pool, entonces volvemos atrás y ya nos sale esto, nuestra liquidez. Le damos aquí y le decimos que remover. Lo removemos todo, aprobar y firmar. Vale, y ahora le damos a remover otra vez, confirmar, continuar y en principio ya estaría. Perfecto, ¿veis? Aquí ya nos ha salido que se ha deshecho totalmente. Entonces, ahora lo mismo en nuestra dirección ya tenemos tokens de Blizzard y tenemos BNB, ¿vale? ¿Cuál es el siguiente paso? Pues volver a esta web, que es la web antigua, ¿no? La que se nos abre con legacy.blizzard.money y le damos aquí. Y veis, aquí nos dice que tenemos unos tokens de Blizzard que podemos cambiar por XBLZD, que es el nuevo token, ¿vale? Aprobamos. Confirmamos. Y por último, Exchange. Confirmar. Bueno, pues después de haber hecho el cambio, como podéis ver aquí, en la nueva página ya nos sale que tenemos saldo de XBLCDD, que es el nuevo token de Blizzard, ¿vale? Y ahora pues podemos volver a stackearlo para seguir ganando más tokens, ¿no? Para seguir farmeando y tal. Y pues nuevamente nos salen las dos opciones, tanto del farming, que es añadir liquidez con otro par, o Caves, que nos permite añadir solo liquidez de un solo token y farmear igualmente. Este la verdad es que no está nada mal, un 482%, pero vamos a volver a hacer lo mismo que antes, ¿vale? Añadir liquidez contra el BNB, ¿vale? ¿Y cómo hacemos esto? Pues muy fácil, ahora lo tenemos un poco más fácil que antes, ya que le damos aquí y él directamente nos lleva al enlace donde ya está preparado todo. Están los dos pares y simplemente hay que
decirle lo que queremos hacer staking y ya está, ¿no? Le he puesto max para que se añada todo el BLZD posible. Nos ha puesto aquí el BNB necesario y ya está, pues le decidimos que aprobar. Confirmamos, como siempre, todo igual que siempre. Aprobamos. Confirmamos. Y ya por último, supply. Confirm supply. Confirmar otra vez. Y ya estaría. Y ya lo tenemos, ¿veis? Ya ha salido como que se ha añadido la liquidez. Con esto, pues ya podemos irnos otra vez a la página de Blizzard Money. Primero tenemos que aprobar el contrato. Confirmar. Y aquí veis ya nos sale el saldo de tokens LP de la liquidez del par BLZD BNB. Simplemente le damos aquí para que se añada todo. A ver, vale, sí. Y depositar. Confirmar. Y como podemos ver aquí, pues ya está stackeándose, ¿vale? Como veis aquí nos sale el saldo que tenemos en staking y nos permite desestackear si quisiéramos, ¿vale? Y bueno, pues eso sería todo. Como habéis visto, en un momento hemos pasado de la primera versión a la segunda y es bastante sencillo y en unos pocos minutos se hace, ¿vale? Bueno, quería decir también que no es que el canal se vaya a convertir solo en el monotema de farming, ¿no? Pero es que entre que ahora mismo es un tema que está así bastante animado y que está habiendo bastante movimiento, y además que justo este vídeo yo creo que había que hacerlo porque ya expliqué cómo hacerlo en la versión 1 y había que hacer esta transición a la V2, pues me he visto obligado a grabarlo. Pero bueno, yo intentaré también traer otros tipos de vídeos también relacionados con criptos, solo que si en esta época pues se ve como más, como digamos el tema trending de las criptos, esto, pues traeré esto y cuando haya otras cosas interesantes pues vendrán otras cosas, ¿vale? Y bueno, pues esto sería todo. Un saludo.